niwe wa munganga monda hewa bantu. Yesu tujiba kwinjila lelu kweka Yesu mungange. Tujiba kwinjile Papawani weyo, tujiba kwinjile papawani weyo, tujiba kwinjile lelu kweka Yesu mungange. Baluma baba batula bakashimba baba batula kula ni malu kumyoyi kweka lelu Yesu mungange. Tujiba kwinjile Shabane tujiba kwinjile tabia kwetwe tujiba kwinjile kweka Yesu mungange. mubungi bwa bantu abatatu mubungi bwa malwe bantu bachoka ni myanda kumoyi kweka Yesu mondabye. Tujiba kwinjile Papa wanye tujiba kwinjile mwana wanye kweka zambi wanye tungwe Yesu kongwe. Jimina wewa umweka ujumwe uwe bazambi wanyi kayani chena kumbana bwale. tujiba kwinjile Papa wanye tujiba kwinjile kakujina kandu nibyanza byolole kweka Yesu mungange. kayani chena kumbana bwakwenza bwalu kayani Yesu wanyi chena kumbana bwakwenza bwalwe. Tujiba kwinjile Lwakulelo tujiba kwinjile lekejika yetu tujiba kwinjile twamwela majitu kweka Yesu mungange. ai Yesu wanyi bema nzambi wako yemena ulumankaya njikubikila nzambi wanyi lwaku weza bishima mujitunga janyi weza bishima mubana beba tangila bantu bajibajila myaji nzambi wetu ujikwepi ai oria baba Yesu olola chanza nzambi yanyi nakuno mwani ujikwepi muluma wakwetu. Tujiba kwinjile papawani weyo, tujiba kwinjile papawani weyo, tujiba kwinjile lelo kweka Yesu mungange. Tujiba kwinjile Yeswaneyo, tujiba kwinjile papawani weyo, tujiba kwinjile lelo kweka Yesu mungange. Yeswaneyo, yesiwanyi we, yeseyo Anu wewe Yesu munganga wanyi anu wewe Yesu sibaja kumanyi mwejwa bishima Yesu anu wewe Yesu mutamba bena manga mutamba bena masende anu wewe Yesu ake chimo chukumona mutubu Yesu anu wewe Yesu mwandayiwa bena masama mapanga Yesu anu wewe Yesu bena masama bababiya Yesu wondo walelo anu wewe Yesu chikula wayeyo anu wewe Yesu jeziwane anu wewe Yesu jeziwane wewe Yesu kujishiba jabetesaida anu wewe Yesu wakati muntu usama bijimu makumi asatu ne mwanda mukulu anu wewe Yesu balajiba mutewu bomubaka mubenga anu wewe Yesu nashabana babo bakamupa moyo anu wewe Yesu munu mamwendeji wa kujishiba wakamwela lukongweyo anu wewe Yesu ujuke bangwenze nachinga ni mubeji wane anu wewe Yesu mutewu wakamwabila jena ni muntu waleyo anu wewe Yesu ujuma kungela mema mumayi bakwetu anu wewe Yesu bamushinga konda wa Yesu kutujishinga ni mayito anu wewe Yesu bamushinga konda wa Yesu kutujishinga ni mafuta to anu wewe Yesu kisema jeba yaya tushika mujina ja Yesu anu wewe Yesu oyo oyo hey anu wewe Yesu hey Yesu bakristo bazozela yo papa
kolo na mboka na ngai Kongo. Yesu sembola loboko na yo mabota babika. Haleluya. Yambala oyo bikomba mabota bakufi basekwa. Sala na yo. Yango nazo yebisa yo ndeko. Yo petele maloba yambala oyo non. Esenge likambo na nga pe changer. Yebisa Yesu na yo nazozela yo. Na se ya libondeli ya 100 jours. Yesu akota likambo na yo. Yebisa ye makambo yo. Sabotela yo misolo ya motema na ngai Yesu. Yesu kolelele kimakasi kwangu sapindoli Yesu. Yesu tozozela yo. Esikawane kaka watika kabilembo. Sesasi na yo Yesu kapsasa ya bangu na Yesu. Kisikoyo ozaye sigani yo. Motema ekomi posa na yo Yesu. Yesu tozozela yo. Ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu. Zamba ya mama Esther Mandela. Zamba ya Bakuloti ozali wabyo. Bana sitete la fama solela yo Yesu. Oh Yesu, kolo na nga tozozela yo papa. Tala bana basi batondi na babalabala wapi mabala nzambe. Sembola loboko na yo nkolo na kilembo. Sunga pe basali na yo bazozela yo mangomba bato batonda libasi kolela. Yesu yambala oyo sembola loboko pe pasi ya mboka Kongo esila. Oh Yesu, lokota mabwaka tozozela yo libanga ya talo. Ya Yesu nanga soki osali te papa. Yebisanga ye Yesu tokosuka wapi ye. Basi ya bakristo ekosila mokolo nini Yesu. Basali na yo baza kolela mutu pe boyi. Ya Yesu nangai yaka osalela biso. Tozozela yo nzambe. Alobaka kaka bakristo nde banyokwamaka mokili ekomi koloba ya nzambe umelaka ya satana nde bazwaka mbala moko. Nga nalobi no, yo toza mobila likolo mpe na se oza na nyonso. Nzambe okoki kobongola mpe ya basali mo baza konyokwama bandimi baza kolala na baretraite kutu oyo nzambe mpona nini bango bazwa te ya mbala oyo. Nzambe ya Israele olobaki na Bartime nasalela o nini. Bartime alobi mokonzi miso na nga emona embala moko Bartime amonaki. Lokola ya monaki mbala moko biso mpe tokozela lobi te tozozela osikoyo.